on nang kamu di balas tadi mana jadi kan maringan. Takut kema pertanyaan pembaik kita 2020. Ada orang so tabuka pertanyaan kata masih roh atau pikiran matanya kita di bagasan tadi tanya kita. Amin. Terpuji Tuhan kita, mahide Deklas yang nomor 524 ayat saya 22. Sehingga mahali Jehovah akka dengan ibasam do asidiroham Aisyah Narobi dua kait asaunang masura-sura akka musukku midaaw alih batakku maka kosat bodoaw sayunang pailaam haleluya matan yang mereka alih manamin na di benua disuruh ko anak Tuhan Yesus Kristus seperti Dion asa disegay akta ulaw ni si polisi. Saya perlu memahami mahiti-hiti penting na badiyay asaunang terpedem kami di bagasan dosa alaya sa monang kami sa audiusyo jala sa magdami kami sa liring di tanahon kay masar kami kehanguduan na surasuda mahiti-hiti anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Sajama akan dikatakan soalnya Kristen di pertengahan tahun Masya yang saya Musa 15 ayat saya 1 konon soring dung salpo akazami taodeng Roma hatani Jehovah tu si Abram merhite-hite alatan nin nama unang homa biar ale Abram ahudo lubum upam masai balga alayuni nasi Abram oe ale Tuhan Jehovah aha malehonomu diau, saina punu doau, Eliezer nasian Damaskus, nama sesayan begasu. Aku ni nasi Abram, indi dangadong pinoparhu di lehon ho, jelaida anak natubu di bagasa jawuku nama siteanau. Dungi Roma hatani Jehovah mandok tu ibana, dan ibana tumayako, naruar sian butuham, ibana tumayako. Dungi ditogihon Tuhani ibana ruar tu balian jalaninna wa tailihom madopak langiti jala bilangi akai bitang molo habilang ako akai dungi didok muse tu ibana songonima pinopar musogut. Jadi persea masih Abram di Jehovah gabe hati gorana doi dietong Jehovah. Ido sahakna mertua do akan utamangihon hatani debata jalan opiopsa. Amin. Mari dimahita marhite deta sia nomor 20 lalu ayat 1 ayat 2.
Asini rohama dihamu dohot dame sian Tuhan debata amatai dohot sian Yesus Kristus anak nai. Amin. Kodeni itu hata ni debata jamita di pertanggiangat tadi nama monai pertanggiangat di taonon terbuat masian natar surat di surat natinongos ni Apostel Paulus mandapoton huria Filipi. Filipi 3 ayat 10 itu sahatu ayat 20 sada songono matar surat disi. Rab sitiru ahuma hamu alia kadongan jala pamanat hamu maaka namar parange songon hami sitiru muna. Ay songon nong jujut hudok tu hamu jala anggun waeng mardongan ilu do hudok. Torop do mar pangalaho gabi musuh ni silang ni Kristus. Hama gua do ujung nasida. Butuh hanasida do di pardebata. Si haila hononna di hasangapon. Akana di tanoon di parrohahon. Ay di banuagi jang do sabulota. Si anido tapai maima si panguluhita Tuhan Yesus Kristusi. Pau-bau na do daging tanah leon gabidoson daging na nasangapi. Hobar tu hagogo onai. Ai terpatuduk sado saluhut tu ibana imasahatna. Dia mua manami inanami hitan namar pungun waeng di bagas gari jaun las songoni manang saluhut na ruas ni huria nama dohoti partanggiang ano ditongan di bagas tabi omahita parjulu sahali. Patupahon pertanggian wek di Huriata di tahun 2022. Alai molo tauji 2 tahun pas mahita mengadupi hamaolono. Maret 2020 sahatu Maret 2022. Atau molosong ini sahatu dia dunuaing pardalanan ni parhuriota. Pardalanan ni haporsiota. Pardalanan ni panadauta di debata. Boido di tonga-tonga ni adorang soro marani portibion hira nemardalas songoni. Alai dungro marai COVID-10 siai adong dohala nalam gebi sumurut alai gudang dohala nalam marsitutu isarana par minggu tengah sumurut partanggiang kota begam sumurut aturan ditongani jabuhiad dohita ditongani wikta alai sonari ikom marpungu di garijo. Pengalaman sepanjang tahun 2020 sada naro madohoti pertanggiangan holan itu sido. Atong di sebagian sumurudo mundur dan berkembang. Boido dohonon alani covid idoi manang nang lam holang parrohauta sia debata. Habis sasitong na ditong-tongani ikolam marsi tutu, marsi hohot, marsi ranggut mahita tu debata asabui. Pohado hita mangadopi dohot laho mamulus akka hamaolon. Ido na diuji Apostel Paulus di turpuk taon. Di jolo ni turpuk taon nungga di paingot ibana, bohado ibana berkembang terus menerus. Ahap tahun masa.
Awalna sahalak Farise do ibana ahli Taurat doh segala macamna alai dung ditanda Yesus ditinggal homa salut berubah dohot akan nama ragam. Awalna halakna sangap do ibana manghiuto sia-sia ni portibion kedudukan jabatan alai ditinggal ho di alani Kristus. Awalna halakna nyamat do ibana di kerajaan di kekuasaan alai alani Kristus ditinggal hon gabi horak nahanak na terpenjara dohot halakna hona lilian. Logika manusia dari suasana nyaman berubah menjadi tidak nyaman. Tetapi bagi dia justru ketika dia terjebak dengan gaya dunia, dia tidak nyaman. Ketika dia masuk ke suasana baru bersama Kristus, di situ dia paling nyaman. Tarbarita do kalimat, beri kita jo kata-kata ni si Paulus di jolun itu rupuhon. Ayat 12 sahatu ayat 14. Nah semurut. Atau bahama hita suwi bergerak maju berkembang tu si Paulus hulu pahon na dipediku. Dan nama dok dilupakan masa lalu, tidak. Tetapi jangan terjebak dengan nostalgia masa lalu. Au sugari huingot masa laluku beri kita tu indai bana di jolon itu pohon. Di ayat 4 ayat 5 di Filipi tulun. Adong donian nang diahu si pangasahonot ni dagung. Ai molo diri pudeba adong si pangasahonon na di dagingon dalam ahumanian tarsuna diari pawaluho doau. Na siap bangsa Israel marga Benjamin doau. Halak Heber, tubuni halak Heber, halak Parise mangihuton patiki. Molo dibanggaho kamu keberadaanmu. Sukumu, agamamu, kesetiaanmu, jumago di sini. Ini si Paulus. Alai holak kebanggaan kudui, dang marguna itu di bata. Hidup bahan ibana di turpuhi, ahama di ujungna. Ayat pitu. Alai dang parut tungguan hiya diau harugia dui hujujur alani Kristusi. Saluhut narutahe huyatong harugia tumubakon hamuliaon na pinadani Kristus Yesus. Ala ibana husiakun jala orbu horbu doi huetong asa huomo Kristus. Atong dia mahorwan na kritik ni si Paulus di turpuk taon. Pangalaho si kaparohaon halak na manggawari dirina ng halak Kristen, halak nang manggawari dirina si Ihuto Kristus, halak na manggawari dirina ng manada di bata, di dia do hataridaan. Di dia do realitasna. Songo dia do hapiahan. Ala nunga muncul nuaing akka jamanon didok diturpok to diayat 10 halu doh 10 sia ahaman waing na mangguhi portibion turpok taon ay songon nang jut hodok to hamujala anggon waing mardongan ilulu do hodok torok do marpangalaho gabi musuh ni silang ni Kristusi hamagawad do ujung nasida isemai butuhana do debatana di pardebata si haila honoton di hasangapon akka naditanoon di parhat. Dia hanya mendewakan perut, dia hanya mendoakan kekayaan, harta. Seluruh kehidupannya hanya berpikir untuk diri sendiri, hanya sebatas perutnya, hanya untuk berkuasa, hanya untuk memiliki segalanya. Ima tantangan. Nah, baduahon
Dang bedi hailahon akka pangalaho moral etika justru dihasangapo. Na patuluhon dak parduli be bohado benua gijang di pajongcong di Portibio. Ngataida nuengon, ngataida. Apola masih bunua kalak nueng alani arta, masih bunuan. Nunga masih pasuda jol manuaing alani manggulut hasangapon harajao do namarat. Na patuluhon nuaing na paduahon ngagodang jol madang dang mai lebih mangulahon na soberes. Justru bangga ngagodang nuaing. Nga korupsi mangulahon petang molosong na diot nyakaha muka tembok namon. Muka tembok. Jala bangga. Anong do ya ditiki kantor pusat kami. Kritik ni halak Jerman padita Demberger tuh adong tugas di HKBP. Asing do halak Batak yang diwen. Ahama horwa tuan naminiku. Satabi molo masitio pado inatana meila. Alai molo satabi buang air di jeluni halak dang meila. Saudura dang molo saudura mardala meila. Alai molo masih marbadai masih lilia dang meila. Hamu sedote. Ama persoalan nanti dua. Alani madihamu akamanami inanami bohaman waing perdalanan sahatu dia do pemahamat tadi. Adong do hatani debatai mempengaruhi, merubah, membentuk, mendorong kita sian nasomal gabina luar biasa, sian berpikir jepek berpikir luas, sian naposodope asa gabi dewasa ido asari pas ni nasi Paulus. Sekarang kita harus keluar hanya mementingkan diri sendiri dan mementingkan untuk masyarakat. Jangan hanya berpikir untuk memenuhi kepentingan diri sendiri, hanya untuk ambisi, hanya untuk ego, hanya untuk diri sendiri, tetapi kita harus keluar secara menyeluruh. Ido satakas. HP zaman on odo hebatna. Lam hebat nuaing zaman lam igudu lam ibaido tembok ni jabuna dan koto sedih deuna lau pajupang pe ikon arong satpam ikon merjaji hebat bisa dong nama saw ikon merjaji lam mal lamu hebat lau mal atong buhaman honota Roma si Paulus tajahama dia 10 pitui rap siti ruahu mahamu alia kadongan jala pamana tamu akan namar parange songokan siti ruahu mahamu molo di Efesus bidu 5 ayat sada di dok si Paulus songonon ope sitiru Kristusi ope sitiru debata mahamu songonaka anak nahina holongan atong suku-suku nuaing di ngoduton i sedo tirua dihita isedo nagabi panduan dihita, isedo nagabi acuan dihita, isedo nagabi contoh. Akai nanami noaing godang do contoh ni pakaiana model the hot segala macam. Hola muncul di gaya di televisi songon pakaiannya mah, songon do ini belang-belang. Nuaing nga maraka mga gudang songoni, ibay kala songonon, pitor ibay songoni, bah dabudu hapi mo di gereja, sabil songon na marjoki maridi, ala dong songoni. Parada tapi songoni nuaing, pangalaho pe songoni nuaing, pesta pe songoni nuaing, sifat pe songoni nuaing. Atong hari ini kita harus buat keputusan si tiru isi mah kita. Paulus adalah contoh yang konkret, dia tidak pernah mencontoh siapa-siapa, dia selalu mencontoh kehidupan Kristus. Pahean, pakataion, gaya, si panganon, kehidupan jut Holanda meniru kita alai dang mangatusi.
Atong mo tadok nua kita halak si ihu to Kristus tiriwan ni Kristus do hita. Alay di dia mapakorhon ni. Manang tiruan ni portibiod dobe. Sunggul-sunggul na macayar gama mabunay taonon. Asabu hita mardalan. Terus tuaka tikit-tikinan ro. Unang gak bisa muda-muda tupudi. Angko si Paulus hulu pahon. Dopak padang ido, dopak julu. Jangan terjebak di situ. Atau barani mahita gabe tiruan itu contohnya. Itu na konkret. Hola seorang danak, hola mulai dia tu sinamasa maniru dui. Hola menggui oma na aharo naingo. Manggui nasing di situ. Alani asabui songon halak na porsia, ngolu ni halak na porsia, ikok gabe tiruan. Alai tiruan na buhan. Unang tiruan imitasi palsu. Unang imitasi palsu. Unang tiruan guarna contoh. Unang gabi imitasi. Alay song ise managabi contoh na konkret. Alani setiap orang tua, setiap baik bapak, baik ibu, baik yang lebih dewasa harus menjadi tiruan contoh bagi setiap orang. Bagi setiap orang. Dan adok kita nah bisa berdiri sendiri. Marpahya tope pakata ya tope parade tope ngolu tope tiruan niak kana perjulu itu. Idu bahena dong upasani halak bata tuk putas si julu-julu tubuh martukoto siala gudi na pinuka ina perjulu si hutono ina perpuli. Itu kita tiru. Kita contoh. Dang na dibuka saunari bay. Marpahia kita nuain. Mar sepeda motor kita. Mar teknologi kita. Mar tapaknya sudah nasa modernisasi. Itu adalah dari awal kita hanya mencontoh. Tetapi kita tidak pernah memberikan contoh. Bagaimana sekarang teknologi ini. Kita pakai menjadi contoh yang konkret bagi orang lain. Bukan contoh yang merusak. Bukan contoh yang membuat mereka semakin membingungkan. Parhuriaota, pakkatayota, parsaripiota, pangalahota, dohot saluhut nasa. Akan miliki naing gabiti ruan. Tu aka nahumaliak kita. Ini sih kuncinya. Unang do butuhana do di pardebata. Si hailah honoton si di hasangapon. Aka naditanoon di paruhaon. Napa dua ho di hamua kama nami inanami omanani do si Paulus. Dua kewarganegarata. WNI dohot WNA dohita. Warga negara Indonesia, warga negara Allah. Ido bah ido akan napis tersasitong nah kita mempunyai moral tunggal. Ahama moral tunggal. Molo uduk hita tuhatan ide bata. Tuaturan ide bata. Di saat nasongoni ikon uduk do hita tuaturan di panggonggomi. Ima moral tunggal. Molo uduk kita. Molo taului do hatan ide bata. Taului parit tadi debata, di saat yang bersamaan kita harus taat kepada pemerintah. Paduahon molo-olo hita mengalih pilihan tu debata marhiti-hiti. Piliata segudung ikon sekaligus tu hita ikut taat pajak. Ini moral tunggal. Na patuluhon molo taati do aturan-aturan natino tuhon di debata ikon taati do aturan-aturan di nang panggonggo. Atau kebe tirua mahita, tirua di dia di hata di pangalaho di pabahenan nang di saluhutna. Molo tunggudang pinueng nama kaliang hita. Apalagi di nama saun gudak kalak marsahit alin na bebir do masih bebir-biaran. Hona dong hona kopi di son rarak metu baribaan. Wah song nomor son ujungna gabi suri taruh tohon. Dak tiruan di semangat, di harapan. Karena ini juga kebergerak juga kita maju, kebergerak juga kita semakin berkembang. Mal luar biasa di turpuk tahun diajak mahita. Ala sia debatado kita. Dada hola di portibio natahiri pun alai dohot tu hanguluan saliling-lilingna.
Alai unang hirim, jangan pernah harapkan hidup abadi, hidup kekal kita bisa terima kalau hidup sekarang tidak benar. Anggo sota pature de ngulu saunari, danga dong dalan na hita sahat ngulu saliling nililing na. Gota ido ngadalad dui. Sudah gugu magwarra. Nasang pemahamannya kadong atari di sonon. Wah so dia tortu ban magijang buah carana, orang namang gugay. Orang namang nigay. Jangan dong. Kita harus mulai dari sekarang. Ay nunga di jaji ho debatai. Holar Tuhan Yesus mamarita ho barita naulu nunga songgop harajau ni debata. Kerajaan Allah ada di sini. Dang di dia. Kita bentuk mulai sekarang. Atong buah carana sitiru debata, sitiru Kristus mahita. Amin mantang ya kita. Mau lihat Tuhan debata manami ho pasahatami itu ho. Disaluhut dengan bangsa asini roha. Na mangaramoti hamis ya nakatik-tikin na salpu sahatu baso di boronginon. Mau lihat ho pasahatami dinong didonganamu pardalanan ni huriam. Boronginon hupuka hamima mabonai partangyangan nami. Partangyangan wik di bagas joroon. Songon memulai parsaurat di ganup-ganup wik. Tua katik-kitik kinanengro. Atong paborhat mahami. Asa marsitutu jalatugu pardalanan nami. Unang mulak-mulak tupudi. Alai hupus-pus hami mah. Dapat padang naung pinarademi tu hami. Asa totong margogo jalatau hami laho mangulahone. Ramoti masadohot saluhut ruas ni huriam. Hakabipici jantung rap dohot parhaladuna. Asa totong sahata saulaun saroha sapikiran. Diaka pakkobasion, diaka panggulmiton, diaka parsauran. Lumobima dihapor siaut tuho. Totong mapake saluhut ruas ni huriam. Gabi inganan ni paso-pasom, inganan ni holong ni roham. Diaka pangaradion nami, diaka sakap ni huriam. Totong mah hupasahatam itu ho. Sayhoma na mangalihon bisuk nang hapistaran. Tu saluhut aka parhaladum nang ruas ni huriam. Do saluhut aka dewan-dewan, seksi-seksi, kategorial. Nagabi songon hataridaan ni panggulmiton ni huriamon. Pakyamu may, paso-pasomu may. Laho mangulaho nakalomo ni roham. Hali Tuhan debata manami. Husakapi hamido di boga satauno hobartu program orientasi tahun umum nih HKBP. Naing patupahon kegiatan na berkesinambungan. Nahu dibahin iduk ni huriam. Tahun kesehatian, tahun hasadau ni roha. Tuari minggu na naing roh. Husakapi hamimai naing paujakon. Marhiti-hiti na patupahon polantikan. Pos marohanami. Dalam mudui laho pauliuliho kami. Atong say pargugoi paso-paso mana hupa tujulu kami ima kapanitia. Asa saroha nasida. Jala marbisuk nasida mangarang-rangi akaulaon dohot sipatupaon kegiatan. Nanaing pasadahon saluhut aka horong-horong ni huriam. Antar wikna, ama, ina, naposo bulung, remaja, sikola minggu, dohot lansia. Asatung saurudut sahata saudura masaluhut ruas ni huriamon. Laos paso-paso ma aka sakap namangihut. Aka sepatu paun ni huriam. Dinong mardalan nuang aka periodisasi ni seksi ni huriam. Sangodalan nami doi laho makkehi dohot manungguli makkirpasi asalam tu di posna aka pakobasion di ganup seksi. Totong ma todim to di perbadia mengajari saluhut nasida akan terpilit na gabi pengurus ni seksi. Asanang marhiti-hiti nasida be lam hebang mahuriamon. Lam tutakas nama nang panidangyon ni huriamon. Atong di homa saluhut pamujion namin.
di homa saluhut nang elehelek nami tangi homai jalasi sadosa nami parhite Jesus martangia kami tuho. Amen. Mari dimahita sian nomor 610 ayat sada. Tapasada marohata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami namarha bangsa di benua gijang. Puji-pujian doat hamulateo dope hupasahat rohanami tuho. Disiala asi dohot holong ni roham dihami. Dilion hodope dihami hahi pason. Dohot napas kehidupan sahat tu detikon. Ale dibata Jehovah. Di Bornginon di Patupa Huriam HKBP Cijatung do sebagai pamuhai pertanyaan week di Bagas Joromon doh secara live streaming. Tuhan hu hapor se hamido di tonga-tonga nami doho jalamia doho di tonga-tonga ni akka bagas ni ruas ni huriami jala pos dorohanami rap doho di tonga-tonga nami. Moleate Tuhan, nungasor hatami napi nasahat ni naposomi. Bae mai gabe marparbue di ngulu nami. Jala nungasahat edde pamujon nami tuado pamu. Ale Tuhan, rodo hami tujolom sianuduk ni rohanami. Asaurasi hami sian hado saon nami. Pangalaho nami namaralo tulomo ni roham nasi patahami maben haci ni rohani dungan nami tarlumobi ma mangalosi patikmi se sama dosa nami asabui hami jalap tarjaloho tangiang pangodian nami ruas ni huriam natongod di bagasa parsahiton baik di rumah sakit, manang na di bagas jabunabe, manang na di isolasi mandiri, lehon na sida hamalumon, pasu-pasu dokter doh perawat, obat na pinangat doh na sinumon na, saluhut nai gabe makkorhon hamalumon. Di ruas ni huriam na marhabot ni roha, lehon hagugoon, doho pangapulion, asa jupalas ni roha, hamonanga di tonga-tonga ni pernguluan nasida. Ai moloho Tuhan di pangasahon hami, di ngolu nami, margogo do hami. Di akka partikian na masa di tonga-tonga ni ngolu nami, di situasi ni pandemi COVID-19 sio, asa marbisuk kami mengadopi. Baik pamaretta nami, huriam nang saluhut akka parbarita nauli asa barita honon nasida baritam taringo tu harajaumu di tahun 2022 sebagai orientasi pakubasion ni HKBP tahun hasadaon ni roha manang kesehatian sisada persoran marsiurupan doho bersaksi do nabagia tulu dewan marsada ni roha lao madala tugas doh tanggung jawab di huria moleate ma Tuhan Jehovah di bata nami sahat tutangamu mangulu nami marhite-hite Yesus Kristus si paluahami amin. Mari de huria hita sian buku ede nomor 120 tolu ayat sada dohot 2 huhut mahita papungu pelian sada A dohot sada B.
1 ayat 2 laos jongjok kita. Tanda asini rohana na bagas na timui. Tanda ulung ni rohana na sohadu doani. Idongani debatata amana sumuru. Jesus berdoa kita namun tatangiakeun mah piliata martangiang mahita. Ali debata manami nadi banuagi jang hodo haroroan di saluhut selehon nadenggan dohon asa uli basa nama uli utus. Hupasahat kami masianan nilai hom itu kami pilihan nami tuho. Sai jalo begebi uap na khusus di julum. Paso-paso may jalara motia sa hupar hasia kami pilihanon. Pati bolhon harajau mo dito nga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sileho-lehom itu hami. Asalam girgir hami modok mauliat tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin Ramadan mahita ditangi yang hatopatay. Alia manamina di Banua Gijang, sai binar badia magoarnu, sai Roma harajaunu, ai saut molomoni roham di bono tongos sangona di Banua Gijang, leho matu hami sarun hango luas siapari, sesama dosa nami songo panisanami, di dosa nidongan nomor dosa Tuhan, una kami toki hotu pangucunan, palua mahami sian pangaku, dohot hagugon, rodia sangapon saliling-liling. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani debata ama dohot parsaoran itu di parbadia ma. Nama dongani hamu saluhut na. Amin. Di hamamanami nanami ruas ni huria nama dohoti partangyanganon di tonga di bagas tabi hami sian namar hobas sian bagas doroon sudi perhaladu tim musik multimedia dohot ruas ni huria na di bagas doroon pasahato tabinai matu hamu horas ma dihita saluhut na tuhata mana madongan hita horas. Ya mau manami doin nanami, adong budi batu pa teh manis dot makanan kecil, ta sagat tomai di bagasan lasti roha, molong na hurang lubi, marboha bayan umay ita, melihat